Chi yo'o sito ko mi salu. Ya ta ntsinu ra inka tachi yuku ra titsa yo'o. Inka chinchee ta'an tsi mastomi lu yo, invitado lu yo. Chinchee ta'an tsi sava lu nivi lu ku in pa na, in mari na. Nivi ku in xito, ku in xixi, nivi ku in ñani in ta'an lu. Tava tsi ta'an tsi na tundo'o lu, inka nuu na compromiso lu, inka nuu na kivi tyi ña kui 9 tsika yoo mayo ña 2022 yo'o. Yo'o vii ntatu lu ntuta'an na cargo lu yo'o ra kuacha nchu'a na ña. Inka vii ntsiko nuu kii lu, vii ntsiko nuu yoo lu. Ntatsinu nuu kuiya lu a ntivi ñu'u, ntivi ka'nu, Señor San Isidro lu, ya vii lu, ya ntatu lu, ya tuun lu, ya ye'e lu. Inka ya kumi, inka milagro lu, kumi poder, saa chi kui lu. tsa'a savi lu. Inka ntsa'a tono kachi sutu lu ta nchue'e ña nti'o ntsa kaka ta'vi nuu ya takua inka na kua'a ya savi lu, na kua'a ya chikui lu, kako'o tsi kue nti'i kue ta'an lo, nti'i kue inka sana lo, kaku ti iin stiki lu, kaku ti iin luru lu, iin kiti lu, kaku ti iin ntikachi, iin ntucha lu, kaku ti inka chumu, koni, inka kiti lu kaku ti. Nti'i kue ntitsi lu tsini ña kue kiti yuku lu tuku ra sachu'un ti chikui lu sa na chaku ti. Tsiniñu'u ti chikui lu sa na kuchaku ti. Te tsa'a ña kua nti'i yo'o ntsa'a ña ntsika tava nuu señor San Isidro lu ra vii ntatu. Inka ni keta ko ntitsa'a yo'o ra inka kachi mastomi lu ña vasu iin nuu staa lu na kuncha uni kumi ta'an, vasu iin nuu nta'a lu, vasu iin nuu yavixi lu, iin nuu chikui lu na kuncha uni kumi ta'an kachi na. Ña ñoo ku ña kuni na ntasa tutu na, ntasa yuku na yo ini kati kuanta'vi na ra. Kuniñu'u ntisa kuu ntisa tuu kueni ñani ta'an lu, kuniñu'u kueni inka xito xixi lu, kuniñu'u kueni inka mbaa lu mari lu, na kuniñu'u ntisa koo ni iin nuu staa lu, iin nuu chikui lu, iin nuu yavixi lu. Inka yo ra titsa'vi nchoo kueni. Ahora andan repartiendo. Sí. conciencia de todos, de todos. Vichi vatsi ya ntika'nu nuu ntisaa ntii tu'un kue ntsinu ra. Kuaña kue ni kuanu kue ni salu kue ni na kusii ino. Kii vichi ntasaka'nu kii tata Tolo San Isidro Labrador. Ya tava ya sa na kusii ino tsi musomi lu na Teresa López Cruz. Kii vichi ra na tatu inka yaa lu na sa'a kue ni mani yaa ntisaa ntii tu'un kue ntsinu. Ka kuu kue ni ña'a, ka kuu kue ni chaa ra kuaña kue ni na kusii ino kii vichi. Dale pues, vamos a ver esta bonita chilena. Después viene la participación de la familia López en esta bonita tarde. Sale pues, vamos con esto, dice. Y no esperes tenerlo todo para disfrutar de la vida. Ya tienes la vida para disfrutar de todo. Qué chulada, verdad de Dios. Así de alegre mi gente de San Isidro. Sí, señor. Por supuesto, el gran saludo es para la familia Rojas. Échale saludo por eso. Ay, de José, ya saben. Vengan los aplausos, fuerte, fuerte los aplausos, mi gente, que se vea que estamos de fiesta en esta bonita tarde. Por supuesto, ¡Arriba, mi gente de San Isidro! Este es mi paisano, esta es mi gente. aplausos, fuerte, fuerte los aplausos para esta bonita familia. Claro que sí, ahora sí viene la participación de todos. Va siguiendo San Isidro Labrador lua. Tutu ntitsaa ko kii vichi. Cha sa kueni mani yani sa ni tu kueni silu. Oye, tu ye pareja, ko pareja va sa ña kueni sa cha kueni. Ya ka nua na kusii no kii vichi. Tasakano San Isidro Labrador. Cha na sa tu kueni ya lu. Cha sa kueni mani yani sa ni tu kueni silu. Sale pues, vamos a bailar. Y eso dice. Gracias, Señor, por lo que me diste hoy y por todo lo que me tienes preparado para mañana, para mañana. Y arriba San Isidro. También se lo damos con mucho cariño para toda mi gente del Llano. Para mi gente de Yosoa. Y enhorabuena. ¿Cómo lo baila? Así merito los queremos ver. Con una cervecita en la mano. Échale, échale, mi compa Samuel. Saludcita, saludcita para todos. Y arriba la cerveza, arriba la cerveza. Así nomás, qué rico lo baila el profesor Julián, un hombre muy caracterizado en San Juan Ixtepec. Qué chulada de reyes. Pura gente que sabe darle gusto al gusto. Y arriba la familia Bautista. Y sigue la alegría, paisano. Hay que levantarnos por esta tarde. Hasta que se acaben los guaraches. Fuerte, fuerte los aplausos, compadre. San Isidro. Para mi compita Adolfo, Adolfo López. Puro yoso, puro yoso, compadre. Así merito, así mero. La cosita sabrosita, enhorabuena. Mi compa Jesús. Ese es mi compadre. Ahora pues, claro que sí, compadre, seguimos. A ver, vamos a hacer una cosa, queremos saber quién manda aquí en San Isidro. Si los hombres o las mujeres, compadre, a ver. A ver ese grito de los hombres. Y el grito de las mujeres. Igual como que está muy empatado, ¿no? Vamos de nuevo, a ver. A ver. Ese grito de los hombres. Y el grito de las mujeres. ¡Arriba las mujeres! ¡Ese grito de los hombres! ¡Vamos, vamos, el compa Adolfo! Ahí quedó, complacido para todos, con mucho cariño y respeto para todos ustedes.